Chers amis internautes, bienvenue dans notre émission 11-11. Kouma zot trouve, nou retrouv nou dan studio enn fwa de nouvo. Malerezman, mo tousel dan studio aktielman. Ena Mathieu ki akote avek mwa, me nou pa prezant li a de an direk isi, sir plas. Nou ena le paster Arnaud ki vinn zwenn nou virtielman, parey depi kot li. E nou anvi salie so zefor parski zot pou tande, li pa siper anform, li pa an bonn sante, me li ena kanmem anvi et avek zot diran sa merkredi a 11h11, kom sak semenn. Donk, mo remersie zot ki finn swazir pou pran zot letan omilie de lazourne, omilie de lasemenn, pou swazir pou ekout 11-11. Mo pe doute ki, parski zot swazir sa landrwa la, se ki zot pe rod kelkepar prezans Bondie, e krwar mwa, zot finn swazir bon landrwa. Donk, mo propoz zot pou partaz sa video la deza avek zot bann kamarad, alor ki nou pas dan laparti de priyer. Nou ena pa mal de temwagnaz set semenn-si, bann dimoun ki finn avoy nou mesaz pou dir nou kouma sa finn pase, kouma lexosman lapriyer finn, kouma lapriyer finn exose dan zot lavi. Donk, mo ankouraz zot res konekte e partaz video la avek zot bann kamarad, e nou retrouv nou a toutswit. Paster Arnaud, bonzour. Bonjour, bonjour Steph, comment vas-tu ? Ah, mo pa pe tann twa. To pe tann mwa? Yes. Salut Steph. Sa va? Sa va bien, mersi. Apar enn tipe grip. Ah wi, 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 wi. Donk, mersi kanmem ki aksepte pou vini, hein. Mo prefer res lakaz pou pa bizin kontaminn zot. Parski se pa enn zafer ki mo panse bizin kapav melanz nou avek bann dimoun, parski mo pe eternie souvan, tousa, me antouleka, mo kontan de ski mo avek zot. Se sa ki pli inportan. Ah, siper, siper. Donk, paster, nou gagn kanmem pa mal de temwagnaz depi lasemenn dernier, ki nou gagn bann mesaz an prive. E mem noumem, nou finn viv bann moman beni. Donk, nou ena bann dimoun ki pe dir nou bonzour deza, kouma ou kapav trouve a lekran, nou ena Jenny ki pe dir bonzour Steph e lekip AWR, bonzour paster. Nou ena Vicky ki pe dir bonzour a tous, Natacha ki pe dir bonzour, ena Colette ki pe dir bonzour. Donk, nou salie zot dan le nom du Seigneur. Donk, paster, nou gagn sa semenn la enn dimoun ki ena avoy nou enn mesaz an prive, dir nou koumsa ki sa fer depi lane dernier ki nou gagn bann sousi de sante, li pa'nn permet nou pou partaz so nom, li pa'nn demann permision osi, donk pa partaz so nom. Donk, li rekonet ki Bondie finn azir dan so lavi, kot so tifi ti ansint, so garson ki andikape, li bizin pran swin so garson, limem li al malad, dan enn sitiasion kot li bizin admet. Donk, dan enn sitiasion ki ti paret bien konplike, alafin di zour, li rekonet lame Bondie parski so tifi inn pas so lexame avek o lame, li pas bien so lexame, li pas so bann tes, ena so garson ki port li bien, e limem deza li boukou mie. Donk, li dir nou, li partaz sa temwagnaz la an prive. Donk, mo ti kontan pou koumans sa program de priyer la avek enn aksion de gras, dir Bondie mersi ki ou pe azir dan lavi bann oditer. E eski paster, ou ena bann temwagnaz ou ti kontan partaz avek nou dan ou kote? Wi, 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 wi. Be, se extraordiner kan nou trouv bann dimoun pe rekonesan pou seki Bondie inn fer pou zot. Mo gagn enn mesaz osi okouran dan lamatine, sete 10h25, enn dimoun avoy nou enn mesaz, mem si li avoy so nom, to kone mo pa tro kontan sit nom dimoun, sirtou kan inn pase zis ant mwa ek zot, e zot dir, e li dir, "Bonzour, mwa se mama entel, mo remersie ou pou led dan lapriyer, mem si mo tifi inn mor, inn gagn 2 mwa. Mersi ankor, mo pe touzour persevere dan lafwa. Bonn zourne." Ebien, se extraordiner, hein. Defwa nou panse ki lamor se enn fin. Non. Lamor se zis enn pasaz. Lapersonn, mem mo tifi inn mor, inn gagn 2 mwa, me li kontign persevere. Mo pa konn soufrans sa mama la, me mo kapav imazine, Steph, perdi enn zanfan. Enn zanfan. Wi, nou de paran, nou osi difisil, nou osi, bann zanfan, nou mem pa imazine ki sa pou ete perdi enn zanfan. Donk, ah, me se bann zoli temwagnaz nou gagne. Wi, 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 wi. E lapersonn inn reanvway mwa enn mesaz. Me mo sir se enn dimoun ki swiv nou dan 11-11 sa. E mo avoy li enn mesaz la, zis pou demann. Wi, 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 wi. Ok, ok. Antretan ki avoy li mesaz, an parlan de mesaz e de 11-11, depi kelke tan mintnan, e Paster Arnaud okouran, dayer nou ansam, nou pran ladesizion ki nou pe anvi angaz avek nou bann oditer, nou pe anvi non selman nou devan lekran, nou pe koz avek zot, nou anvi, kan live fini, nou ankor pe an kontak avek zot, nou ankor pe kone ki pe arive dan zot lavi, pou nou kapav priye avek zot. E nou fer li, Paster, nou fer li mintnan depi 3 semenn, nou pe fer sa. Yes, donk, yes, yes, yes. E nou pe viv bann moman siper, siper edifian e Bondie fer nou gras parski se matin, pa pli tar ki se matin, nou gagn lokazion priye avek de personn. Mo pa pou sit zot non ankor enn fwa parski nou pa'nn demann permision pou sit zot non, e biensir, nou pou respekte zot konfidansialite. Donk, e lapersonn dir nou koumsa ki li ekout nou, li atann nou program toulezour lor Radio Espérance, li ekout sa, li ekout sa, e sa fer li dibien. E ena enn lot ki, lasemenn dernier, pandan le 11, pandan 11-11, nou ti pran kontak avek li, demann li si nou kapav priye pou li, li ti dir nou wi. Donk nou priye pou lapersonn, e zordi, apre kelke zour, nou pran li so nouvel, nou demann li, me eski sa va mie? Li dir nou non, pa forseman, lasitiasion touzour lemem, li pa pe gagn kouraz pou priye, e nou gagn lokazion priye ek sa personn la pou dir li, me vwala, Bondie, to tann to zanfan ki pe anvi priye, pe anvi koz avek twa, ki pe gagn difikilte. Donk, se bann moman ki, personelman, mo ti kontan rann gras Bondie ki nou pe kapav Amen, amen. viv bann moman koumsa avek nou bann oditer. E mo pou profit lokazion, Paster, pou ankouraz bann dimoun ki pe get nou an se moman, pa ezite avoy nou bann mesaz an prive. Lekip AWL la pou kapav soutenir zot an priyer, avoy zot bann verse biblik, e mem si zame zot bizin vizit, zot bizin bann kestion lor Labib, nou ena bann dimoun profesionel ki etidie Labib pou kapav reponn bann kestion, pa forseman nou, me nou ena dimoun dan nou antouraz ki kapav fer li, bann paster, notaman nou e se koleg, kapav ed nou dan sa bann kestionnman la. Donk, pa ezite pou avoy nou zot bann kestion, zot bann mesaz, zot bann reket de priyer. Nou anvi soutenir zot, nou pa anvi zis deryer lekran, deryer enn moman dan lasemenn, kouma labitid dir, omilie lasemenn nou arete. Non, nou anvi sak semenn, sak zour, disponib pou zot, pou kapav koz avek zot. Donk, nou gagn osi, nou kontign gagn bann salitasion, Paster. Nou gagn, depi le moman nou arete, nou gagn Mervyn Joly ki pe dir nou, donk Jean-François, li dir nou bonzour. Ena MJ Espana, avek ki Paster ou an kontak, donk ki pe dir nou bonzour. Ena Véronique, ki pe dir nou bonzour. Bonzour Véronique. Il y a Joyty, Vicky, Marie-Noëlle, Aurélie Tossé, enn fidel oditris. Ena osi Jean-Paul, ki enn fidel oditer. Donk, Jean-Paul, dayer, pou fer zot kone, semenn dernie, mo'nn kontakte li. Jean-Paul, se enn profesionel, li gagn so lavi atraver so lavwa. Se enn santer, e osi, li ena enn background de zournalis. Donk, mo'nn demann li si li interese enn zour form parti lekip 11-11 e anim lemision avek nou, li'nn dakor. Zis pa toutswit, me prosennman, zot pou gagn Jean-Paul, non pa dan bann komanter, me Jean-Paul akote avek nou pou kapav partaz zot sa lesperans an Zezi la. Donk, deza, mersi Jean-Paul. Au plaisir de te voir dans le studio avec nous. Donc, il y a la sœur Shirley Eti. Pasteur, c'est moi Shirley, continue à prier pour moi. Le 17, je serai admis à l'hôpital pour des prises de sang et un scan. Je rends grâce à Dieu pour ces miracles qu'il a fait pour moi. Merci à toute ma famille en Christ qui continue à prier pour moi. Donk, nou arete, nou pran letan pou rann glwar Bondie, rann gras Bondie pou seki li'nn fer, e answit nou ansene avek bann reket de priyer kom selwi de Shirley. Paster, ti kontan kontigne dan sa moman daksion de gras la. Oui, nous prions ensemble le Seigneur. Prions. Nou Bondie, nou Papa, nou anvi remersie twa pou lagras e le privilez ki to akord nou. Mersi pou sa moman ki to donn nou pou priye ansam avek bann dimoun, nou bann kamarad, bann internot, lakot zot ete atraver lil e mem atraver dot parti dimond. Nou anvi dir twa mersi pou lexperyans ki bann zanfan pe viv avek twa. Mersi deski to kontan zot, mersi deski to soutenir zot, e mersi deski pou gagn lokazion pou rakont to bann bienfe, to bann mervey, parski to'nn fer telman, e nou anvi et rekonesan pou tou seki to'nn fer. Kouma le psalmis dir, li beni Leternel, nou osi nou anvi dir dibien de twa, Segner, parski to'nn touzour fidel dan lakonplisman de tes promesses. Res avek nou, vizit nou e akonpagn nou, o non de Zezi nou pe priye twa. Amen. Amen, amen. Donk, nou pran mintnan bann reket de priyer. Antretan, paster pou osi rod so bann text biblik pou ankouraz nou, bann text de Labib ki ed nou dan bann sitiasion konplike. Donk, deza nou ena Shirley ki pe dir nou priye pou li. Donk, nou pou mazinn Shirley dan nou lapriyer, ki pe et admiz le 17, ziska se le 17 septam, pou enn priz de san. Nou pou priye pou twa, Shirley. Donk, si bann size de priyer, chers amis, se le moman pou zot pou partaz avek nou zot bann size de priyer, afin ki nou kapav plas li devan Bondie. Donk, pa ezite, met zot size de priyer. Paster, antretan, eski ou ena enn verse ou ti a kontan partaz avek nou? Mo ti anvi osi, mo ti anvi ki nou priye pou mo kamarad, mo enn bon kamarad ek mwa, mo pa pou sit so non, li finn et admi a laklinik azordi pou enn intervansion a midi, li pe rant dan blok operatwar, me mo ti anvi ki nou pans a mon ami ki pou et opere a midi. Ke Lesegner kapav intervenir, ke Lesegner kapav reakord li so lasante, li pe soufer enormeman. Ok. Mo osi azout a, ok, mo osi azout a to size de priyer, se enn oditer, fidel oditer de 11-11 ki avoy mwa enn mesaz, dir mwa, prosenn emision, met mo kamarad an priyer, li apel Pascal Kato. Donk, li pe bizin al La Réunion an irzans pou enn transplantasion. Donk, nou priye pou Pascal, lami de Didier. Didier, ou konn li, paster, se ti enn... Wi, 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 mo trouv li avoy mwa enn mesaz osi. Me mo pa gagn letan pou lir so mesaz. Ok, ok. Donk, nou pou priye pou Pascal osi, ki enn sousi de sante. Ena osi Jean-Paul ki pe dir ki ena enn bon kamarad a li, ki pas bann moman difisil. Donk, nou osi, dan lasante, nou osi lasante spiritiel, lasante fizik, ena lasante mantal. Donk, nou pans a tou bann dimoun ki pe demann priyer. Ena osi Dominique osi, Dominique Sita, ki dan komanter pe dir, "Priez pour moi." Donk, kontign avek zot size de priyer, an atandan ki nou pe akimil ansam tou bann size de priyer, nou priy le tou ansam. Le paster pou partaz avek nou kelke verse biblik. Ena enn text ki trouv dan Sofoni. Sofoni, se enn liv ki laplipar ditan nou pa lir, se enn liv ki dan Lansien Testaman, Sofoni sapit 3, le verse 17. Dir, "L'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi, comme un héros qui sauve. Il fera de toi sa plus grande joie. Il gardera le silence dans son amour. Il aura pour toi des transports d'allégresse." Tou parti de sa promes la, li pwisan. Ok, tou parti de sa promes la. E koumsa, "L'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi." Li pa dir twa ki li avek twa, li dir koumsa, li an twa. Ok? E li pe koz dan le kontex di pep d'Israël, antan ki enn pep. Se pou sa li pe dir, "Le Seigneur est au milieu du peuple." Ok? E le Seigneur, an dot mo, li omilie de to lakaz. Se li sa vaz fler santral e prinsipal dan to lakaz. Le Seigneur est au milieu de ton étude. L'Éternel est au milieu de to lasante. L'Éternel est au milieu. Vedir, mo pa kone si to'nn remarke, Steph, kifer dan bann restoran sinwa, ena zis latab ron. Bon, 90% ena zis latab ron. Non, wi, mo fer laremark, me zame poz mwa sa, zame sa inn frap mwa, me kifer? Mo pa poz mwa lakestion. Kifer ena latab ron? Lefe ki mo ena kelke zami sinwa, e mo poz zot lakestion, kifer ena latab ron? Pe inport kot to ete otour de latab, le sant de latab, pou al ver lapersonn ki otour de latab, est toujours la mem distans. Ah. Ouais, se enn fe, li vre. Ok, ok. To konpran mwa? Vedir, pena personn ki pou privilezie ou mwin privilezie ke l'un ou ke l'autre. Vedir, pe inport kot to ete otour de latab, to kapav reach out, pe inport kiksoz ki to anvi sir latab. Parski distans la, li ekitab partou. Sa se enn. E to pa trouv sa lor enn latab kare. Si to pe asiz lor enn bout latab, to kapav se pa mem distans ki existe ek dimoun ki pe asiz omilie dan lot kote latab. To konpran mwa? E isi, kan Leternel dir, "L'Éternel est au milieu de toi", se ki ena enn serk, e ninport kisannla dan sa serk la kapav reach out to God. Pe inport kot li ete. Ok? Li dir koumsa, "L'Éternel est au milieu de toi comme un héros qui sauve." Bon, otan ki bann fim, soz, bann fim inpe baze lor fantastik. Lantikite. Non, non, non. Baze lor lantikite, kot ena sab, samouray, bann dinasti, bann lerwa, et cetera. Ok. To konpran mwa? Mo kontan. Moyen Âge, ouais. Sa bann, ouais, ouais. Sa bann stil fim la. E la, kan to trouv le ero, li omilie, e tou dimoun ki anvi atak li, me li, c'est lui le guerrier. Et le texte dit comme ça, "L'Éternel est au milieu de toi comme un héros qui sauve." C'est pas un héros qui peut sauver. Non, mais c'est un héros qui sauve toi. Amen. Ok? Amen. Il fera de toi sa plus grande joie. Il gardera le silence dans son amour. Il aura pour toi des transports d'allégresse. Mo anvi partaz sa promes la ek tou nou bann kamarad, tou nou bann bienneme internot. E le text, se Sofoni 3, 17. Sofoni 3, verset 17. Ok? E Leternel, li avek nou, e mo ti anvi priye pou tou bann dimoun ki pe demann lapriyer, plas Shirley ant lame di Segner, plas mo kamarad, plas Pascal, to kamarad, ki demann lapriyer, ke Didier inn rekomande, priye, Vicky pe demann priye pou so garson, Dominique, priye pou limem, ok? E for a good friend, Jean-Paul pe dir, priye pou enn bon kamarad ar li ki pe travers dan bann moman dir. Jean-Paul, mo sigzer ki to partaz sa promes la avek li, Sofoni 3, Sofoni 3, 17 e le verset 16 dir, "En ce jour-là, on dira à Jérusalem, ne crains rien, ne crains rien. Sion, que tes mains ne s'affaiblissent pas." Amen. Que tes mains ne s'affaiblissent pas. Se pa le moman kot nou bizin bes lebra. Se le moman kot nou bizin, mersi. Ah, mersi Jean-Paul. Mersi Jean-Paul. Mersi Jean-Paul. Se le moman kot nou bizin kontign al de lavan e kontign lite, parski le Seigneur est avec nous. Nou priye ansam. Prions. Père céleste, Dieu tout-puissant, créateur de l'univers, nou rann twa gras, glwar e oner an set instan pou lokazion ki to donn nou pou priye pou Jean-Paul, so kamarad, pou priye pou mo kamarad ki finn et admi lopital e dan kelke minit ankor, li pou pas dan blok operatwar, ki to kapav, Segner, twamem intervenir dan sa sante. Mo priye osi, Père céleste, pou lami de Didier ki demann osi lapriyer. To konn twamem so dezir, to konn twamem so bann problem, so bann konplikasion. Permet ke set anfan, set personn ki pe demann lapriyer kapav resanti to prezans dan so lavi. Mo priye twa pou Shirley ki pou et admi le 17, a intervenir twamem, Segner, permet ke bann scan, bann tes ki pou fer, kapav ena bann rezilta pozitif. Mo priye osi, Père céleste, pou notre ami Dominique ki pe demann priye pou li, demann ki, e priye osi pou le fils de Vicky, ki twa to kapav intervenir, Segner, e montre a se personn ke se twa ki sov, se twa le ero, se twa ki intervenir e se twa ki akord nou lape e lazwa de kontinie. Fais-nous du bien, Père, écoute, exauce notre prière, au nom de Jésus, nou pe priye twa. Amen. Amen, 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 amen. Donk, mersi, Paster, pou sa partaz la, sa parol edifian de la parole de Dieu, ki ankouraz nou, ki donn nou kouraz, ki pe inport kot nou ete, si nou reklam sa bann promes la, Zezi li pou azir. Parski parfwa, sa res, se bann promes ki dan Labib, me si nou pa reklam li, li pa ena efe. Nou bizin kapav dir, "Bondie, mo anvi ki to sa Bondie ki omilie de mwa, mo anvi sa Bondie ki kom enn ero ki sov." E fer mwa mazinn mo garson, mo ena enn ti dialog ki mo mete ek li souvan, mo dir li koumsa, kan mo dir li, "Mon fils en bataille", li reponn mwa, "Mon père ce héros." Wi, mo dir, "Mon fils en bataille", li reponn mwa, "Mon père ce héros." Donk, se enn ti bout ki ena ant nou. Donk, parski bann zanfan, e mem nou, grandisan, nou gagn bann imaz de bann ero avek enn kap, avek enn bann siper pouvwar, alor ki nou ena enn Bondie ki reel, ki prezan parmi nou, ki mem si nou pa trouv li pe azir e kapav azir omilie de nou, me parfwa nou rod ver, nou al ver lespektakiler. Me Bondie, li, so pwisans pa travay forseman dan lespektakiler, me li travay dan lesilans, travay dan lapasians, li travay omilie de nou. Donk, mersi boukou, paster, pou se partaz. Donk, nou ankouraz bann dimoun ki fek rezwenn nou pou partaz zot size de priyer ankor. Nou priye pou bann malad, nou priye pou bann dimoun ki demann priye pou zot, ki pe pas bann moman difisil. E nou anvi kontign priye pou zot avan ki nou pas dan nou refleksion spiritiel. Donk, pa ezite, met zot size de priyer an komanter. Donk, ena boukou reaksion de pri lapriyer la. Ena boukou personn pe dir amen. Amen. E pe asosie zot, e pe dir, ainsi soit-il, nou rapel ki amen ve dir ainsi soit-il, donk, pe dir. Donk, ena MJ ki pe dir, je demande de prier pour ma famille et mes enfants. Donk, nou priye pou lafami de MJ, Espagne. Donk, de size priyer, oh, priye pou mes enfants. Donk, mo linpresion ki bann lapriyer la pe al dan sa direksion la, priye pou bann fami. Donk, nou plas bann fami de Grace osi, les enfants de Grace, dans la main du Seigneur. Ok. Dot size de priyer, pa ezite. Ben, nou kontan osi, Steph, parski nou bann kamarad internot ki touzour prezan o randevou. Internot, mo ena enn kamarad ki o Kanada, anfin, de. Ena enn ki pe ekrir, ki pe dir, amen, mo sir e sertin ki li bien, se enn fi, so granmer ti'nn desede, ena kelke zane de sela. Lerla mo bann zanfan ti pe poz mwa lakestion, papa, ki pli vie dimoun ki to'nn deza trouve? Mo dir zot ki mo'nn deza trouv enn vie personn aze de 105 an. Wow. 105 an. E mo ti'nn fer lanterman de enn granmer de 102 an. Wow. Mo panse se lane dernier, 102 an. Ah, sete enn moman for, enn moman ranpli demosion. 102 an, se boukou, hein? Se boukou. 102 an, se Enn siek. Hein. Ya, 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 ya. Donk, zisteman, ou pe pans 102 an, pe dir sa. Ena, plito, avan nou koumans lemision, ena lepaster Julien, enn de mo koleg, ki vini, pe dir nou ki so granper inn mor, e ti aze de 102 an. Donk, mo imazinn lafami, zisteman, de lafami de Julien, Coralie, donk, lepaster, dan sa moman difisil la, ki zot pe anter zot granper, zot papa. Donk, 102 an, se kanmem, mwa, le frer Kissing. Oh wi, ena osi le frer Kissing ki fek desede, ki ena 102 an. Donk, nou ena osi bann size priyer ki kontign vini. Nou ena Joyty ki pe dir priye pou Dimitri. Nou ena priye, ena Grace ki dir priye pou se zanfan. Nou ena MJ ki dir priye pou sa fami. Donk, ann plas paster tou bann dimoun, tou bann internot ki la, zot fami ant lame di Segner, notaman seki finn mansionn spesifikman zot zanfan ou mem enn nom kom Dimitri de Joyty. Donk, ann plas sa bann dimoun la dan lapriyer. Prions. Père céleste, non, rien n'est impossible pour toi. To dir nou to parol, fer apel a twa. E to pou reponn nou e nou pou trouv to lame azir. Per, to trouv Dimitri, to konn twamem so sitiasion, to konn twamem so bann defi ki li pe rankontre. Mo priye twa osi, Segner, pou lafami andeye de paster Julien, ki'nn perdi zot pros de 102 an. Console ces cœurs affligés, porte zot regar vers l'espérance du matin de la résurrection. Mo priye, Segner, ki to kapav donn a sakenn dantre nou fors e kouraz pou nou kontign al delavan malgre ladversite. Mersi deski to fer nou gras de to prezans e to kontign azir plennman dan nou lavi, kar se dan le nom e dan le merit de ton Fils Jésus ki nou pe priye twa, Per. Amen. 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 Donk, paster, nou pe res dan Levanzil de Mark, nou refleksion spiritiel. Yes, donk, touzour dan Levanzil de Mark, Steph. Eski to kapav, twa, Steph, dir nou seki to'nn retenir ziska mintnan dan seki nou finn fer dan Levanzil de Mark? Mo kontan dir bann dimoun, Pa dir mwa seki mo'nn dir. Mo kone seki mo'nn dir. Dir mwa seki zot inn retenir. Parski mo pa kone ki zot inn retenir. Non, mwa, seki mo retenir de Levanzil de Mark, e sirtou ki nou pe etidie li, non selman avek ou, me dan enn etid an se moman, nou pe etidie sa. Donk, nou trouv enn Zezi de proximite. Nou trouv enn Zezi ki ena a ker mo lintere, mo bienet. E pou mwa, se enn zafer ki rekonfort mwa de savoir ke Zezi, non selman li enn Bondie ki tou-pwisan, ki nou souvan, nou met nou bann problem devan li, nou met nou bann difikilte, me se osi enn Zezi e ki revinn avek le text ki nou dir plito, ki o milie de nou, ki o milie de nou. Donk, e mwa, mo kontan, zisteman, lapros de Mark, de prezant enn Zezi ki de proximite, enn Zezi ki pros di pep. Donk, e mo ena at pou kontign ekout seki Mark ena pou fer nou dekouvrir lor la personn de Zezi. Yes, super, Steph. E mo profite osi pou demann bann kamarad internot, Béatrice Janou qui est depuis la France, je vous écoute. Merci pour vos prières, pour Fabrice qui est très malade depuis plusieurs années. Situation très compliquée, situation très, très difficile. Merci encore, Béatrice R. Nous pensons à Béatrice dans notre prière, et qui est capable d'intervenir. Et puis, nous trouvons aussi, oui, Cindy pe dir nou, oui, effectivement, Yaya. Yaya avait pas 2 ans, hein, mais 102 ans. Ah oui, ça fait déjà 2 ans que Yaya est décédé, oui. 2 ans, c'était 2 ans. Le temps passe tellement vite. Après, nous trouvons Sohati qui peut dire, je remercie Jésus. Je remercie Jésus pour toutes les merveilles qu'il nous comble pendant le week-end, pour mariage de Noah, et cetera. Prière, infiniment merci, Père Céleste, merci, Steph et Arnaud de tout cœur. Ok, ben, Steph. Ouais, zis avan ki nou separ nou e ki, alor, refleksion spiritiel, se vre ke dan le remersiman de Justine, li mansionn Cheryl. Cheryl, se enn tifi de enn de bann koleg ki finn retrouv li dan enn sitiasion konplike o nivo de lasante, mem ki finn al dan ICU. Donk, Clivy ki pa avek nou, ki inn al opre de sa fi. Donk, nou, enn panse spesial pou Cheryl, ki enn kamarad avek nou. Ena osi Kimberley plito ki pe dir, demann priye pou lamitie, pou lafami e pou labonn antant. Donk, nou gard sa bann dimoun la dan lapriyer e pou toutswit ansenn avek refleksion spiritiel. Res asire, ser oditer, ki bann size de priyer, li pa res bann size de priyer, mem kan live la fini. Nou priye pou zot, nou kontign gard zot dan lapriyer, nou pas bann komanter, nou plas zot size de priyer o pie de lakrwa, o pie de Zezi. Donk, san pli tarde, paster, mo les ou laplas pou larefleksion spiritiel ki trouv dan Levanzil de Mark touzour. À tout de suite, les amis. Bienvenue encore une fois. Mersi deske zot res konekte avek nou an set instan. Nou touzour ere pou akeyir zot. Mo sir zot tann mwa e ki zot pe osi, probableman zot ena zot Labib ansam avek zot. Si se pa leka, se pa grav. Mo lobzektif, se partaz avek zot larefleksion spiritiel. Mo dir zot konpar avek mwa, mo soufran, mo gagn latou, mo anrime, mo lagorz fer mal, anfin, douler partou. Me Dieu soit loué ki mo trouv enn moman pou et ansam avek zot sur la plateforme. Se touzour enn gran plezir ki mo retrouv mwa isi avek zot. Nou etidie pa mal de soz dan Levanzil de Mark. Levanzil de Mark, zot kone, ena boukou leson. Semenn dernier, nou ti trouv ke kouma Zezi e le Segner de bann sitiasion kaotik e difisil. Li kapav geri bann maladi, li kapav geri seki posede, limem kalme latanpet, limem resisit enn mor. Dan lespas di enn sapit, selman enn sel sapit, Zezi fer kat mirak. Kat mirak. Se extraordiner dan lamanier dont Zezi li travay. Li fer bann kiksoz pou laglwar de son nom e nou dir ke se le Dieu qui est à l'œuvre, c'est le Jésus qui est en action. E dan sa mem sapit la, mo ti anvi ki nou kontigne e nou get ansam kelke pwin ki inportan, ki nou kapav trouv dan Levanzil de touzour Mark, le sapit 1. Ena telman, Zot kone, se enn bann rezon ki fer mo ankor res dan Levanzil de Mark, parski tou le semenn mo etidie li, e tou le semenn mo trouv nouvo kiksoz ki, nouvo kiksoz. Se koumsi dire ki ou'nn aprann kwi enn manze, apre ou gagn enn lot ti touse ladan, ou gagn enn lot ti lide, ou gagn enn lot ti sekre di sef. Finalman, zis pou fer zot riye, kelke zane de sela, mo pe res dan enn landrwa, mo pa pou sit le lie e landrwa non pli. Aurélie ek mwa, nou'nn fini marye, mo panse nou ti, wi, nou ti'nn fini gagn nou premie zanfan, nou'nn al dan enn ti resto, dan enn ti vilaz, nou'nn ale pou nou dine. Aurélie inn pas enn salmi poule. Ok? Enn salmi poule. E mwa, mo veg a sa moman la, e mo'nn pran kiksoz veg, ok? E ler nou trouv salmi vini, mo kriye garson la, mo dir li, "Misie, eski se salmi poule sa, oubien se kari poul sa?" E li dir mwa, "Atann enn ti minit." Li ale, mo panse ki li al dan lakwizinn, li poz lamem kestion. E apre, li retourne, lame deryer ledo, silvouple, lame deryer ledo, li dir koumsa, "Monsieur, excusez-moi, c'est salmi poulet, non, oui, c'est salmi poulet à la manière du chef." Deki li dir mwa salmi poule à la manière du chef, mo bizin res trankil, parski si sef la, so manier fer salmi poule, manier ki li fer kari poul, ki mo pou kapav al dir li? Mo dir li, "Ok, si se le chef ki dir sa, mersi boukou." Ki mo pe anvi dir zot koumsa, ki a sak fwa ki mo lir Levanzil de Mark, mo trouv kiksoz de nouvo. Mo pa pou dir à la manière du chef, me mo pou dir à la manière dont ki mo lir li e ki mo obzerv li e ki mo medit lor la e ki mo reflekte seki Mark dir nou, li tre, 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 tre inportan. Touzour Bib an me, Bib an me, nou dan Levanzil selon Sin, nou dan Levanzil de Mark, nou dan le chapitre 16. Marc 1er, verset 16. Comme il passait le long de la mer de Galilée, il vit Simon et André, frères de Simon, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. Jésus leur dit, « Suivez-moi, et je vous ferai pêcheurs d'hommes. » Zot imazinn zot, sa de zenn la, zot pe lav zot file, ok? Zot pe lav zot file, zot pe zet zot file, zot pe prepar zot pou le travay, oubien zot pe prepar zot pou ki zot kapav retourn a la mezon, ok? E la, zot rankontre Zezi, e Zezi vini, dir zot koumsa, "Swiv mwa, kit tou, e mo pou fer zot vinn peser dom." De pwin inportan ki mo ti anvi souligne isi. Kifer Zezi swazir bann disip? Zot kone ki ena boukou, boukou, kouma sa apel? Boukou teolozien, boukou de bann komanter dir ke Mark met lanfaz enn tipe plis lor lamanier dont Zezi fer le swa de so bann disip. Ena enn mo isi ki mo ti anvi, si Matie kapav tap sa mo la, bubbling, ok? Mo ti anvi, si toutfwa li ti kapav tap sa mo la, mo pe tap li dan chat la, Matie, avan ki to met li, to rod so definision, se enn mo an angle, bubbling. Zezi al rod bann dimoun pou vinn so bann disip. Kifer li al rod sa bann kalite dimoun la? Lakestion ki mo'nn poz mwa, kifer li al rod bann peser? Kifer li al rod bann dimoun ki pena okenn ledikasion? Kifer li al rod bann dimoun dan enn klas mwayenn? Kifer li al rod bann dimoun ki probableman pena okenn mod de vi stab ou ekilibre? Permet mwa partaz avek zot enn pwin tre inportan, ou petet de pwin tre inportan. Premie, Zezi swazir bann dimoun ki pena okenn konpetans dan le domenn ki li pe apel zot. Li pe apel bann peser, ki bann profesionel dan lapes. Me li dir sa bann peser la, "Vini, mwa mo pou fer zot vinn bann peser dom." An dot mo, Zezi swazir bann dimoun ki pena okenn konpetans dan lapes dezom. Li swazir bann dimoun ki pena okenn kapasite. An dot mo, li swazir bann dimoun ki, mersi Mathieu, mersi. Voilà. C'est un idiot, c'est un incompétent. Merci beaucoup. Ok? Zezi swazir bann bubbling, bann dimoun ki probableman pena okenn nosion de tou kiksoz ki pase otour de li. E se la ki mo trouv labote, labote. Zot kone, nou pe viv dan enn mond aktielman, mo pa kone si Steph pou dakor ek mwa. Nou pe viv dan enn mond aster la kot dimoun zot tre orgeye, tro, tre orgeye. Ey, mon ami, zot respir lorgey. Mwa, sa, mo'nn pran enn desizion, mo pe ankor priye lor sa desizion la, ki kan mo gagn enn lakrosaz lor volan, kan mo lor semin, se res trankil. Inpe difisil pou res trankil, inpe difisil, parski se pa ki mo per dimoun, me mo dir ki mo prefer kontign mo larout avek enn batman de ker regilie e ki mo bizin, ou ki mo bizin kontign mo larout avek enn batman de ker akselere. Zot pe swiv mwa? Si mo tou sinpleman, mem mo kone mo an rezon, mo dir, "Ok, misie, sorry, pardon, sorry mo bourzwa, eskiz mwa, ale, sorry." Mem mo kone mo an rezon, mo prefer kontign mo larout avek enn batman de ker stab, ou ki mo bizin kontign mo larout avek enn batman de ker akselere. Ou va santi leker bou, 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 e sa dimoun la, li antour, les li gagn pou zoure, les li, ah, Jean-Paul dir, fully agree. Wi, Jean-Paul. Li pa fasil, Jean-Paul, hein. Nou pe viv dan enn mond kot dimoun zot telman orgeye, parski zot pe roul ti loto ou gro loto, zot roul bisiklet ou motosiklet, zot panse zot ena rezon dan tou. Zot panse ki zot ena rezon dan tou. Zot kone ki fer? Parski zot panse ki zot konn tou. Me si se te enn idio, si se te enn dimoun bubbling, si se te enn dimoun inkonpetan, li pou dir, "Be ok, mo'nn fer erer, eskiz mwa." Zot pe swiv ki mo pe dir zot? Zezi deside pou swazir bann dimoun, non pa ki ena sertenn konpetans, parski zot konpetans ti pou permet zot et tro orgeye de zot sitiasion. Li prefer al trouv bann dimoun ki pena okenn konpetans, pena okenn intelektiel dan sa domenn an partikilie la, pou ki li, li kapav form zot e trenn zot pandan 3 an e demi pou ki zot kapav vinn bann disip. E mem Zezi ti kone, Steph e Mathieu, mem Zezi ti kone ki sa bann dimoun ki li pe swazir la pou fer bann erer. Zot tou inn fer erer. Mo pou dir, laplipar dant zot, zot inn fer bann erer. Petet ki lezevanzil pa'nn finn anrezistre tou zot bann erer. Pierre, c'était un homme orgueilleux, c'était un homme ki toultan, toultan ti panse ki li ena le dernie mo. Zot kone konbien poursantaz de mo bann problem, mo donn sa dan mo bann kour de maryaz, konbien poursantaz de mo bann problem, si mo ena problem 100%, 95, 96% de mo bann problem, mo rezoud kan mo aksepte tor. Mem mo kone mo ena rezon, mo dir, "Ok, mo madam, mo apel li baba, oubien mo apel li bebe," mo dir li, "Eh, be, ok, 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 ça va, ça va, ça va. Ok, pas de souci, relax toi, relax, relax. Zero stres, kouma mo dir, zero stres toi. Ok, sorry, mo'nn mal fer, mo'nn mal dir, mo'nn mal koze, mo'nn mal met sa, mo'nn mal fer sa, mo'nn mal fer. Ah, korek. Ale, ok, ok, fini." Deki mo'nn eskiz mwa, zafer la ale sur les roulettes, mezami. Me si li panse ki mo'nn fer mal, e mwa mo panse ki mo ena rezon, finalman nou rant dan enn argimantasion, argimantasion la li koumans alimante, alimantasion la li koumans grandi, li koumans flanbe, finalman, paf, problem eklate, difisil pou rezoud le problem. Sa bann dimoun la, se pa bann dimoun konpetans, me se te bann dimoun ki ti dispoze e disponib pou ke Lesegner kapav itiliz zot. Koman? Kan Zezi, e la se la bonn nouvel. Kan Zezi get nou, Clyde, kan Zezi get nou, Véronique, Jocelyne, Daniela, Jean-Paul, kan Zezi get nou, ma grande sœur Arlette, Grace, Béatrice, Kimberley, Didier, Espagna, Shirley, Cindy, Aurélie, kan Bondie get nou, li pa get nou seki nou ete zordi. Li pa get nou seki nou ete zordi le 11 septanm. E an pasan, zordi le 11 septanm, sa fer kanmem enn moman ki mo'nn zwenn mo madam, hein. Sa fer kanmem enn moman ki mo'nn trouv li pou lapremier fwa. Hey, bizin telefonn li, 11 septanm. C'était le même jour que les deux tours jumelles ti'nn efondre. E sete sa, pou lapremier fwa, mo ti'nn zwenn li. Sete enn 11 septanm. Zezi pa get nou seki nou ete zordi le 11 septanm 2024. Zezi get nou kouma nou pou ete an 2025, an 2026, an 2028, kan nou'nn aksepte li dan nou lavi. Kan Zezi swazir Pier, Pol e tou sa bann disip la, sete pa bann dimoun parfe. Sete pa bann dimoun parfe. Sete bann dimoun rid. Sete bann idio. Sete bann dimoun san konpetans. Me Bondie inn trouv zot vinn kouma bann anbasader de Zezi Kris. Zot inn vinn bann anbasader. Zot inn fer bann grav erer. Zot inn fer bann gran erer. Me Zezi ti kone ki apre so rezireksion, zot pou vinn bann anbasader. An angle, li dir his emissaries. Vedir bann reprezantan, bann reprezantan de Die. So bann emiser. La, kot li pou plas zot. Kan Bondie get ou azordi, Elena, li pa get ou avek ou konpetans di 11 septanm, li get ou avek ou konpetans apre le 11 septanm, ki ou pou kapav vini par so lagras. Ma prière pour vous aussi bien que pour moi-même aujourd'hui, ki nou kapav les Lesegner fasonn nou, modle nou e transform nou. Eski zot ti anvi azordi angaz zot avek Zezi? Pou dir, Zezi, fasonn mwa a ton imaz. Zezi, transform mo lexistans. Mo trouv mo kamera inn friz, mo pa kone si zot, zot pe kontign trouv mwa. Ok? Mo ti anvi ki zot angaz zot avek Lesegner. E pou sa langazman la, mo ti anvi ki zot anvway enn ker. Le Seigneur, je te donne mon cœur. Prends mon cœur, si toutfwa li inpe difisil pou zot avoy enn leker, avoy enn pous, avoy enn pous, ou avoy enn lame an priyer. Ok? Zot pe tou sinpleman dir, Laura, dir, Segner, pa get mwa seki mo ete zordi le 11 septanm, parski le 11 septanm, zordi, mo move. Le 11 septanm, azordi, mo sal. Le 11 septanm, azordi, mo enn dimoun ki pa plezan. Me get mwa, Zezi, kan mo pou aksepte twa le 11 septanm pou mo mars avek twa, pou mo swiv twa, permet ki mo kapav vinn enn instriman beni ant to lame. Si se sa zot swe azordi, d'être transformé à la gloire de Dieu, dir, Segner, rann mwa peti pou ki twa to kapav grandi. Rann mwa inb pou ki twa to kapav paret. Rann mwa dosil pou ki twa to kapav regne. Parski li pa pou kapav regn dan enn leker kot pena limilite. Amen. Mo priye que effectivement notre cœur soit transformé à la gloire de Jésus, que notre cœur orgueilleux soit transformé à la gloire de celui qui transforme les vies. Mersi infiniman pou zot prezans. Mersi de seki zot angaz zot. Mersi de seki zot anvi vinn enn emiser. Zot anvi vinn, mersi, Bianca. Bianca anvi fer mwa sante. Je te donne mon cœur. Oui, je te donne mon cœur. Prends mon cœur tel qu'il était. Zezi trouve nou pou fote. Nou tou kapav fote. Il y a rien de mal à fauter. Me ki apre ki nou fote, que le Seigneur relève nou à la gloire de son nom. E mo konvinki ke azordi, azordi, today, boukou dimoun pou et releve. Boukou problem pou et rezoli. Parski nou pou dir, Zezi, fer mwa vinn enn idio. Reformat mwa pou ki mo kapav et instri par twa, Zezi. E mwa, mo demann li, mo realize ki mo bizin enn reformataz. Ah wi, lor volan, mo bizin enn reformataz. Mo bien bizin reformat mo konportman. Que le Seigneur trap nou lame dan so lame. Seigneur notre Dieu, notre Père, mo priye twa pou tou mes amis, tou mes bien-aimés. Seigneur, ena bann dimoun ki mo trouv zot regilierman, ena ki mo koz ar zot lor telefonn, ena ki mo trouv zot enn fwa letan, kan mo pe travers lari ou kan travers levil ou levilaz. Defwa mo trouv zot dan bann lanterman, defwa mo trouv zot dan bann maryaz, defwa mo trouv zot dan bann lokazion, dan bann fonksion. Me mo priye, Seigneur, ki to prezerv leker e lavi de tout a sakenn, e ke sakenn dantre nou, kouma twa, Zezi, to'nn swazir se disip, se te pa bann dimoun ki ti ena tou le konpetans, me se te bann dimoun ki ti dispoze pou lezot et forme pou laglwar de ton nom. E se matin, mo anvi demann twa, forme mwa pou ton servis, forme mwa pou ton rwayom, e ki efektivman, linite, lamitie, lafami, lamaladi, tou le problem e le konplikasion kapav et rezoli, parski nou inir nou ansam kom enn gran fami virtiel, osi bien enn gran fami prezansiel. Fer nou dibien, o nom e dan le merit de Zezi nou pe priye twa. Amen.